このジョルノ・ジョバーナには言う。ジョルノ・ジョバーナ。Mantap kedatangan ini. Ada paket catering ke 12. Ini banyak putih. Program perasaannya sungguh luar biasa. Teman-teman kita ceria-ceria. Manianya banyak banget guys, dari sana sampai sini. Wow, membahana jos ini bersama Mas Ulul Albab. Mantap, sudah berjajaran ya, ada santri Dalail, Al-Ghafar, Bantu Runcing. Mantap. Parkir. Kalau yang di sana itu wisata gumuk pasir ya teman-teman, dan di belakangnya bukit. Wah, indah banget ini. Terus aduh, ada apa ini? Mundur. Baru datang tadi pada tuh, baru disusul lagi tuh. Wah, ini kan mana deh? Emang ini rombongan ini konvoy. Wah, luar biasa tekan wae. Mantep kok. Kapal off ya, kapal. Ndi? Kapal orang ini. Wah, Mantap kok. Kayak apa kan? Sunbreaker Ahok. Mantap guys. Usahanya kopi nurung. Stop. Ape. Sudah pada berkumpul teman-teman, ada teman untuk dewasan breaker terus sampai jam sekarang. Mantap pokoknya.
Namanya wisatanya lah kosong toh. Kira kau. Namanya wisatanya berapa toh? Oh, ada Pak Biru. Iya, Pak Bos. Putra Santri. Biru nama Pak Biru. Pak Biru. Iya. Ini Ahok bae, jadi apa? Ron bae. Pantai Cemoro Sewu dipadati mania. Masih banyak yang belum datang ya. Rame pol. Andika Polika kan. Iya. Bupati dhewe wis mbahan. Katakan juga nah orang Di orang-orang tuh. Itu jauh tuh amat tuh. Jauh tuh amat berapa? Itu tuh amat nih. Pak Biru. Foto sama Pak Biru, guys. Foto dan scan aja. Di depan Sunbreaker. Mantap, sayang sekali bukan Mas Ahok ini yang drivernya ya. Kalau bawa sini armadanya cuy. Oh. Bus. Rasanya gimana Mas? Gembira ya, senang. Siap. Mantap. Kita sedang berada di Cemarasu. Mantap Mr. Bas. Wah, itu ada Buyu turun nih. Kita mau ajak foto-foto sama beliaunya. Nah, ajak foto-foto bareng. Sos. Motor-motoran garang, motor-motor nemu di Blodar dan motor-motor nemu dong. Alah motor-motor nemu lho. Agak sini, motor-motor nemu. Kalau paketan. Nah, hei.
Sao gini? Mr. Ahok. Iya. Yan aus Cuman mau pemilu pura? ora. Melu nyuteng wae. Kan double XL sih cetok ya, Mas. Ya aku.